Ньылетӥ тулыспал, 2015-тӥ ар. Калык люкаське Ижкарысь шор площаде. Туннэ «Удмурт дунне» газетлы быдэс даур, 100 ар тырме. Юбилейлы сӥзем шулдыръяськонэ вуизы арлыдо но егит лыдӟисьёс, ӟечкылъёс вераны, валтӥсь удмурт газетын тыршись журналистъёсын матэгес тодматскыны. Нырысетӥ дунневыл ожлэн фронтъёсаз югдур ӟырдамен сэрен Россия империлэн кивалтэтэз пӧртэм выжы калыкъёс пӧлын атыкай музъемез утён мылкыд пыӵатон ужез золгес нуыны малпаз. Озьы Вятка губернилэн кивалтӥсез Андрей Чернявский Россия кивалтэтлэн нимыныз 1915-тӥ арысен «Войнаысь ивор» газет поттон сярысь распоряжение гожтӥз. Нырысетӥ издателен юнматэмын вал югдытӥсь, священник Павел Глезденёв. Котькыӵе вакытъёсы, революция со, коллективизация, война вакыт-а, газетэз ӧз пытсаллялэ, со ялан лыдӟиськи ӧв луылӥз. 100 ар ӵоже лыдӟиськие газет пӧртэм нимъёсын вуылӥз: «Войнаысь ивор», «Удморт», «Выль синь», «Гудыри», «Удмурт коммуна», «Советской Удмуртия». Азьло сямен ик со югдытӥсь, иворчи но калыкез огазеясь. Егитэз, арлыдоез но мӧйыез, кибашлы но кылбурась, котькудӥз аслыз кельшымон чуръёсты шедьтэ. Редакция котькуд аръёсы, вакытъёсы котыраз быгатӥсь но дано адямиосты огазеялляз. Тросэз гожъясьёс, кылбурчиос но публицистъёс та газетын кыдамын. Архипов Трофим Архипович, писатель, Воронцов, писатель, да, Туганов, поэт. Вот тӥни сыӵе адямиос вал редакциын ужасьёс. Туж матэ карисько вал редакциын, литературной кружок но нуизы, Михаил Петрович Петров, писатель. Вот. Лямин ялан вуылэ вал. Писательёс люкаськыло вал ӵем нуналлы быдэ сямен отчы. И всегда пырало вал ми доры, газетын ужасьёс доры. Соос пыр тӥни литературной произведениос но гожъян кутскиськом вал. Литературной кружок Петров нуэ вал, пединститутын дышетскисьёс ветло вал, заводын ужась егитъёс ветло вал отчы. Вот, и редакциын ужась адямиос, кинлэн мылкыдыз вань. Вот со бордысен ик тӥни уката матэ кариськизы отчы ветлӥсьёс литератураен, журналистикаен. Кӧня пол вошъяськиз, мон тырысь ини тани ужакы. Коммуна но вал, мон тани «Советской Удмуртия» мар дыръя кутски ини ужан, со 75-тӥ арын первой суредъёс пот. И со пумысен мон весь, марым карисько, эшъяськисько та газетэн. Так, асьме самый главный удмурт газет, так, больше сыӵе марым газетъёсты интересной уд ни шедьты али. Самый интересный вакытэз али. 100 ар талэсь азьвыл сямен ик али но «Удмурт дуннеез» лыдӟо, витё, ярато. Огшоры газетэз кадь ук. Иворъёс но тунсыко материалъёс сяна, «Удмурт дуннеысь» тунсыкозэ тодыны яке адӟыны тодмоосты, яратоно гожъясьёслэн выль ужъёсынызы тодматскыны луэ. Котькудӥз аслыз кельшымон сэрег шедьтэ. Дораз пукисьлэн, колхозын ужасьлэн, дышетӥсьлэн но кивалтӥсьлэн «Удмурт дунне» котьку син азьын. Мировоззрениез бадӟыматэ ук. Мар каро адямиос татын но, кунгож сьӧрын но, обязательно саямет карыны кулэ, кельшемын со. Котькыӵе вопроссэс Россиын но, кунгож сьӧрын но, ваньзэ отын отразить каремын ук. Кельше со мыным. Газет сярысь вераку, палэнэ кельтыны уг яра почтальонъёсты. Соослэн тыршеменызы, сюлмаськеменызы газет ас вакытаз вуэ лыдӟиськие. Мон тыныд газет вайисько, марлы пегӟиськод? Мон, мон. Ме поток. Басьтозы кадь потэ «Удмурт дунне» газетэз. Мон ачим но «Удмурт дуннеезгес» чектыны турттӥсько, мед гожтозы шуыса тросэзлы. «Удмурт дунне» аслым но кельше лыдӟыны, соин. Сое косэме потэ. Оло малы, ну, кельше но. «Удмурт дуннеезгес» лыдӟисько. Рекламаез ӧжытгес дыр. Быдэс даур ӵоже пӧсь иворен. Вуттэ газет удмурт калык доры. Вошъяськизы аръёс но нимтулъёс. Но бырыны ум сётэ кылмылы. Туспуктэмысь учко сайкыт синъёс. Ужась калык, милям геройёсмы. Бурдъялозы шуныт гожтэм кылъёс. Юнгес луоз ваче эшъяськонмы. Анай кылын ке пиналмы вазе. Эшшо 100 ар улоз удмурт газет. Мама гожтӥське вал, сэре мон Абхазие кошкем берам, ачим гожтӥськыса татын кельтӥ. И отчы ветлӥз, тазьы почтае ветлэ вал но. Почтальон та, мар-о пе тӥни та, мае, кыӵе кылын-о пе гожъямын шуса абдраса. Отчы но даже Абхазие вуылӥз со книга. И как татчы Иже вуиз, сразу мон гожтӥськи. Туж, туж интересно, туж шумпотӥсько но, басьтӥсько ке, басьтӥсько, мозмисько. Туж интересно, до того шумпотӥсько, что 100 ар инзэ тырмем. Газетлэсь юбилейзэ пусъёнэ люкаськемын трос егитъёс. Юнме ӧвӧл. «Удмурт дунне» пинал калыкез но котыраз огазеяны быгатӥз. Соос понна нимысьтыз издание печатлаське толэзьлы огпол. «Дарт». Дыр ортчемъя вакытлэн валтӥсь куронъёсыз воштӥсько, выльдӥсько. Берло дас аръёсы лыдӟись понна зэмос вожвылъяськон мынэ. «Удмурт дуннеос» та уиськонын но азьмынӥсьёс пӧлын. Туннэ газет улсын ньыль ватсэт приложениос печатласько: «Герд», «Дарт», «Берекет» но «Ингож». Калыкен ужан амалъёс воштӥськемын, мер ӵектосъёс улонэ пыӵатӥсько. Туннэ нуналлы «Удмурт дунне» калыкен тужгес но матысь, кусып возись издание, газет луэ шуысал мон. Сое ваньмыз адӟо, ваньмыз верало, милям ужмы, ми малпамъя, коллектив малпамъя, ивор поттон гинэ ӧвӧл, ми туж эшъяськыны кулэ калыкен, сотэк соосты уд бугырты. Али ивор ачиз корка пыре, вуэ со телевизор пыр но, интернет пыр но, и соин ик кызьы ке но асьмелы тунсыкмес возён понна, о ведь, и калыклэсь кылзэ утён понна, удмурт калыклэсь кылзэ утён понна газет одно луыны кулэ, но со понна кулэ туж трос тыршыны гожъяськем сяна но. Соин ик ми улонэ пыӵатӥськом, калык пӧлы потыса, трос мерлыко проектъёсты, пумиськон ӝытъёс, ӵошатсконъёс, тодматсконъёс, лыдӟон, кылбур лыдӟон, творческой адямиосты поттаськом гуртъёсы, и со сяна юристъёсты но, эмчиосты но, мукетъёссэ но. «Удмурт дунне» элькунысь вань изданиос пӧлысь ӵектосъёс бордын тыршеменыз висъяське мерлыко ужрадъёсын азьветлӥсь луэменыз. Котькуд ужрадэ пыриськон, нырысетӥ луон понна вожвылъяськон мылкыд — редакцилэн вашкала йылолэз. В редакции газеты «Удмурт дунне» работает очень дружный, сплочённый и молодой коллектив, я бы так сказала. Их всех объединяет одна цель. Это не только знание, но и любовь к родному языку. Поэтому газета интересна, они вкладывают всю свою душу в газету, в то, чтоб она вышла, чтоб она дошла до читателя. Лулысь, сюлмысь тыршем, лыдӟись понна дурбасьтон юнме уг луы. «Удмурт дунне» газетысь журналистъёсты тодо, тодмало, витё. Кӧня улӥськод, соин ӵош улӥськод, газетэн ӵош. Лыдӟиськод, геройёссэ учкиськод, куддыръя иворъёсты тодоно, тани телевизор но, радио но кылзӥськоно, но газет мукет сямен, мукет иворъёс. Туж кельше али «Удмурт дуннелэн», газет вуэ, и соку ик учкисько Рябининалэсь кыл пумысь. Со быдэс, ну, улонлы кыӵе ке но дунъет-а, мар-а сётэ. «Удмурт дунне» газетлэн улоназ нимысьтыз инты спортлы висъяське. Участвовать в наших соревнованиях очень добрая примета. 1952-тӥ арысен кутскыса, шаерамы ортчыло «Удмурт дунне» газетлэн кубокез понна куасэн бызьылонъя ӵошатсконъёс. Туэ соос ортчизы ни 54-тӥзэ. Нош кылем арысен редакциын ужасьёс асьсэос но ӵошатскыны малпазы, ӵектӥзы шаерысьтымы журналистъёс пӧлын спартакиада ортчытъяны. Озьы спортъя тямыс амалэ пыриськыса, командаенызы нырысетӥ инты басьтӥзы. Милям ужмы спортлы матын, шуо журналистъёс. Сояз но, таяз но тыршоно вань сюлмысь, вань кужмысь. Первый гожтӥськом, сэре бызьыса мынӥськом, сэре сое ведь Не то что тазь верась сёт гинэ кадь, сое висьыса мыныса газетэ сётоно на ай, тоже висьыса гожъяно ай, сое тоже спортсменъёслэн выллем. На скорость выллем луэ ук. Нет, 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 половину убери в этот круг, а ту половину в этот круг. До дяденьки. Этих туда. Шор площаде газетлэн юбилеезлы сӥзем пумиськонэ, флешмобе, трос калык люкаськиз. Гуртысь лыдӟисьёс, редакцилэн эшъёсыз но элькун кивалтӥсьёс. 100 лет! Вы представляете, 100 лет! Кто только эту газету не читал. Я говорил уже сегодня, Первую мировую войну в окопах наши земляки читали эту газету. Читали эту газету и Великую Отечественную войну, и в 17-м году. Она очень актуальна. И все мы любим эту газету. Я хочу сегодня поздравить эту газету со столетием. И, естественно, конечно, хочу сказать, что руководство республики будет поддерживать выпуск этой газеты. Ньылетӥ тулыспалэ 2015-тӥ арын «Удмурт дунне» газет кыкетӥ даураз выжиз. 100 аръем юбилеез пусъён нунал йылпумъяськиз вер ӝыт Ижкарысь тыметлэн ярдураз. Мон ваньзэс, ваньзэс ӟечкыласько та бадӟым праздникен, лыдӟисьёсты, гожтӥськисьёсты, газетын ужасьёсты, ветеранъёсты, вань удмурт калыкез. Малы ке шуоно, ми лыдъяськом, «Удмурт дунне» — со калык газет. Но озьы ик мынам туж оскемме вераме потэ, эшшо 100 ар ортчыса, милям нылпиосмылэн нылпиоссы, пинал удмуртъёс, быгатозы газетлэсь 200 ар тырмонзэ пусйыны.